clamor de una noche de verano. La tórrida noche clama añoranza. El viento jocoso, la desesperanza. Entre lacónicos susurros, el amor desfallece en noctámbulo, en ecos de solariega ansiedad. La luna flirtea en el ancho cielo, de blanco se torna el lucero, luciendo su velo de novia. Selene encarnando misterios. Las olas la miran celosas, rompiendo destellos de plata en los espejos marinos donde se baten las aguas. El aire me trae el silencio de sueños rotos de amor, de una dama de cuento, de lujuria y sentimiento. Sirena anclada en el tiempo que canta baladas de amor. Resuena en mis sentidos su magnética mirada felina, su pasión de amar fervorosa, su frescura de olores y holganza, y su exuberancia de curvas prendidas con ritmos circadianos. Cálida alma que enciende centellas, vive en un sueño dorado, fulgores que irradia de estrella. Su corazón de rubí apasionado. Mujer de carburo y sueño, tu alma se forja a golpes de amor y sentido que caen sobre un cuerpo herido, iluminando la inocencia. Tus ojos de musgo se llenaron un día de agua de vida, de lágrima diamantina, aquella que era un manantial en tu entraña. Mujer de mi noche soñada, quisiera el influjo de tus verdes ojos de menta. Quisiera el redondel de tus labios cereza. Quisiera la brisa de un beso y fundirme contigo en un cálido vuelo de menta y canela. Dama de la mañana, señora en mi tarde larga, y silbo en la noche fría y oscura, caricia de alma en la melancolía y amiga tan solo al despertar el alma. Quisiera que sepas, mi amiga cándida, que siempre te amo en la noche cálida, que solo a mí vienes en el pensamiento cuando tu sueño se filtra en mi almohada. Como una dama lejana, como una mi amiga temprana, bucólica brizna de hierba que da color y sentido a toda una vida de espera. Sirena, sirena varada en mi arena.
autor del poema Julio Medialdea, Derechos Reservados. Voz Olga Castells. Música del compositor, poeta y amigo Mario Vázquez Burón. América.